Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wala haula wala quwwata illa billah. Amma ba'du. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin. Kelajengaken kalau ini pembahasan tentang seputar wudhu. Imam An-Nawawi menjelaskan yang pertama kemarin tentang hal-hal yang membatalkan wudhu, kemudian fardune wudhu utawi rukunnya wudhu. Sing niku jumlahe wonten 6 nggih. Kula wangsuli malih. Rukun itu harus dilakukan semua, kalau tidak maka wudhu kita tidak sah. Rukun 6 niku napa? Niat sing dibarengno karo basuh muka, nomor 2 membasuh muka, kemudian membasuh tangan sampai ke 2 siku, keempat mengusap sebagian kepala, kemudian membasuh kedua kaki sampai mata kaki, dan yang terakhir tartib berurutan. Para bapak, para ibu, dari 6 rukun wudhu niki yang disepakati ulama itu ada 4. Di dari 6 rukun wudhu niki yang semua ulama sepakat kalau itu termasuk rukun wudhu itu 4, yaitu membasuh muka, membasuh kedua tangan, mengusap kepala, kemudian membasuh kedua kaki. Kalau niat sama tartib itu tidak sepakat para ulama. Atau sipun ada ulama yang mengatakan bahwa tartib atau berurutan di dalam wudhu tidak wajib. Ada yang mengatakan bahwa niat di dalam wudhu tidak wajib. Terus 4 madhab: madhab Hanafi, madhab Maliki, madhab Syafi'i, dan madhab Hambali. 4 madhab ini semuanya sepakat kalau 4 rukun ini itu termasuk rukun wudhu. Lah mulane misalnya wonten ustaz sing jelasake atau sengane kula jelasake. Ada ustaz di YouTube niku, di TV ditanya, Pak Ustaz, rukunnya wudhu atau yang wajib dibasuh ketika wudhu itu apa Pak Ustaz? Terus dijawab sama ustaznya niki, setahu saya yang wajib dibasuh hanya muka dan tangan. Itu salah. Semua ulama tidak ada yang berpendapat seperti itu. Kenapa? Karena berdasarkan ayat suci Al-Qur'anul Karim. Allah Ta'ala dawuh di Quran, ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ila sholati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bayn. Jadi 4 niki disebut ing Quran, Pak. Ketika kamu pengen sholat, ketika kamu hendak melaksanakan sholat, berwudulah dengan cara famsahu wujuhakum, faghsilu wujuhakum, basuhlah muka kalian, kemudian basuhlah kedua tangan kalian sampai siku kalian, usaplah kepala kalian, dan basuhlah kedua tangan kalian. Jadi 4 niki teng Quran wonten. Lah nek tartib berurutan kalih niat niki ijtihadipun Imam Asy-Syafi'i. Nek cara Imam Syafi'i niat di dalam wudhu termasuk rukun wudhu. Kenapa? Karena di dalam hadis Rasulullah bersabda innamal a'malu binniyat. Jadi amal niku saged sah kudu diniati. Niku nek pahame Imam Syafi'i. Tapi niku dibantah kali Imam liya, nek cara madzhab liya, innamal a'malu binniyat iku maknane ora kok ngamal iku sah tapi sempurna. Sempurnane ngamal iku diniati. Nek gak diniati ya gak apa-apa. Niku cara madzhab saleh.
Cara mazhab kita Syafi'i ya kudu niat, nek ora niat gak sah. Nah, kalau masalah niat niki tidak suatu kewajiban yang pasti atau mutlak. Kenapa? Karena itu hasil dari ijtihad. Semakin ugi tartib berurutan. Ketika kita wudhu berurutan mulai basuh wajah, tangan sampai seterusnya berurutan. Ini ijtihadnya Imam Asy-Syafi'i. Menurut mazhab yang lain seperti mazhab Maliki, wudhu itu tidak wajib berurutan. Oke, ini sekedar kula paringi persos patut dengan kertas. Wudhu wonten ing mazhab Maliki itu tidak wajib berurutan. Dados jenengan nek derek mazhab Maliki, Pak. Jenengan wudhu basuh kaki riyen itu kayak basuh kaki, lajeng bariku kedua tangan, bariku nopo ngusap sebagian kepala, kemudian sing terakhir basuh muka. Niku sah. Cara mazhab Maliki. Jadi cara mazhab kita Syafi'i boten sah, harus tertib. Dua ulama niki semuanya benar menurut ijtihadnya masing-masing. Letak khilafiyah atau perbedaan pendapat ini itu karena memahami ayat tadi, Pak. Niki hebati para ulama. Kalau jelas ini, memahami Quran itu betul gampang. Kalau mulai balik, memahami Quran itu betul gampang. Jadi tidak semudah slogan yang digembar-gembar yang tak niki. Kita harus kembali ke Quran dan As-Sunnah. Gini itu benar ya, omongan itu benar, tapi tidak semudah yang diomongkan. Jenengan sakit memahami Quran, niku kerja memahami ilmu yang dijadikan perangkat untuk memahami Quran. Napa niku kerja paham ilmu gramatika Arab, nahwu, sorof, paham ilmu sastra Arab, badi, ma'ani, bayan, paham ilmu mantiq, paham usul fikih, al-qawaidul fikih, paham asbabun nuzul, paham nasih mansul lan sapanunggalipun. Patah niku. Jadi betul gampang memahami Quran. Betul gampang. Kalau contohnya nalika memahami ayat ini, nek cara Imam Syafi'i wudhu niku kedah berurutan. Alasan beliau karena Allah nyebutnya berurutan. Nggih. Ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ila sholati faghsilu wujuhakum. Pacarian, Pak. Faghsilu wujuhakum. Kemudian wa aydiyakum ilal marafiqi. Allah nyebutin nomor kali basuh tangan ngantos dumugi sikut. Wa aydiyakum ilal marafiqi wamsahu bi ru'usikum. Nomor 3 musab kepala. Nembe sing nomor sekawan wa arjulakum ilal ka'bah. Cara pemahamanipun Imam Syafi'i, kenapa kita wajib tertib? Karena Allah menyebutkannya tertib berurutan. Dan cara Imam Maliki mboten ngoten. Di dalam bahasa Arab ketika menggunakan kata wa itu menunjukkan tidak harus berurutan. Famsahu fagsilu wujuhakum wa aydiyakum, menggunakan wa. Boten fa aydiyakum, boten summa aydiyakum. Iya, ngele bahasa Arab. Jadi dalam bahasa Arab itu ada wa artinya dan, ada fa artinya lalu, ada summa artinya kemudian. Niki mengandung arti piyambak-piyambak. Allah nyebutkan teng ayat ku menggunakan wawu. Lah wawu niku maknane li mutlaqil jam'i wa jam'il mutlaq. Wawu niku artinya maknane dan tidak harus berurutan tapi harus dilakukan semua. Nah ini kalau jelasake ilmu niku mustahil. Bila nek cara Imam Maliki nalika wudu tidak harus berurutan tapi 4 niku harus dilakukan. Alasan beliau karena Allah menyebutnya dengan wawu. Fagsilu
wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi wamsahu aliwau sedaya boten ngangge fa boten ngangge summa nek ngangge fa wajib berurutan nek ngangge summa wajib berurutan bedanya fa kali summa nek fa wajib berurutan tapi tidak boleh ada jeda yang terlalu lama nek nganggo summa harus berurutan tapi boleh pakai jeda yang cukup lama. Niku bedanya cuma ada wow. Fagsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi wamsahu bi ru'usikum. Di dalam bahasa Arab dicontohke ngeten nggih. Contoh misalnya nggih. Dakhala Zaidun wa Khalidun fil masjidi. Zaid dan Khalid masuk masjid. Oke. Niki artosipun Zaid sama Khalid masuknya itu bisa bersamaan, bisa bergiliran. Baik Zaid duluan maupun Khalid duluan. Kenapa? Karena di situ menggunakan wawu. Dakhala Zaidun, dakhala masuk Zaidun sapa Zaid wa Khalidun lan Khalid. Nganggo wawu. Niku maknane wawu. Sing jelas kedua-duanya masuk masjid kabeh, tapi gak ngerti. Iso uga Zaid sing dhisik sing mlebu, iso uga Khalid sing mlebu dhisik. Iso uga mlebune bareng. Niku ngangge wawu. Benten misale ngangge fa. Dakhala Zaidun fa Khalidun bil masjid. Zaid kemudian Khalid masuk masjid. Ini duluan siapa? Duluan Zaid. Nah, karena menggunakan fa di situ jedanya tidak lama. Zaid masuk masjid, tidak lama kemudian Khalid juga masuk masjid. Itu menggunakan fa. Yang ketiga menggunakan summa. Dakhala Zaidun summa Khalidun fil masjid. Zaid masuk masjid kemudian si Khalid juga masuk masjid. Ini sing dhisik Zaid. Nah, antara Zaid sama Khalid masuk masjid ini ada jeda yang cukup lama. Kok iso ngertos? Karena teng mriku menggunakan summa. Iki angele bahasa Arab angele Quran. Niku nembe huruf mau lho, Pak. Dereng bahas kalimat. Kalau tak jelas ke kalimat apa ruwet dengan. Niku nembe bahas wawu kalih fa kalih summa. Ngoten mawon sudah mengandung arti yang berbeda. Nah, bila slogan yang digembur-gemburkan yang saat niku tidak semudah membalikkan tangan, tidak semudah yang diucapkan. Kita harus kembali ke Quran hadis. Ucapan niku bener, tapi realitane niku aneh. Mula jenengan kangge jenengan sing boten paham, mending ikuti ulama. Niku langkung selamat. Langkung selamat. Para ulama itu yang paham. Ulama itu yang punya sanad, ulama itu yang belajar dengan gurunya, gurunya belajar dengan gurunya, gurunya sampai dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Boleh. Terus niku ikhtilaful a'immah, perbedaan di kalangan ulama seperti ngoten. Terus kula maksud balik di dalam rukun wudu niki yang disepakati ulama itu hanya 4, yaitu membasuh wajah, membasuh kedua tangan sampai siku, kedua siku, mengusap kepala, kemudian membasuh kedua kaki sampai mata kaki. Selain itu boten wajib. Nah, mula wonten teng madzhab sanesipun wonten sing lebokno mosok ini ku termasuk wajib. Terus wudu nek boten dikosoki boten sah cara madzhab sanes niku. Nah, niku istiadatnya para ulama seperti itu. Nah, niku ngenani masalah rukun. Oke, kula impun nate setunggal wekdal kula niku kepanggih tiyang sing paham niku boten kados kula. Kula niku kan kanggo ahli sunnah wal jamaah dari NU. Piyambake nganti niku. Kula kepanggih terus diajak debat. Nggih, kula layani. Singkat cerita, piyambake niku anti madzhab. Saya itu tidak mengikuti madzhab Syafi'i, madzhab Hambali, madzhab Maliki, madzhab Hanafi. Terus dengan saya langsung memahami Quran dan hadis.
Quran hadisnya ada kok. Gitu. Oh ngoten. Kula kangguat ngoten. Jenengan setiap hari sebelum sholat berwudu kan ngoten. Nggih berwudu. Dalilnya mana? Jadi itu tadi ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum dan seterusnya. Langon tata cara dengan wudu seperti itu kata baca. Ya, basuh muka dulu, kemudian tangan, kepala sampai kaki. Misalnya dengan wudu sikil riyen sah betul? Ya tidak sah. Tidak sah dia bilang gitu. Nah, kenapa? Karena di Al-Qur'an Allah menyebutkan berurutan. Nah, terus mulai bedhei wau. Mana yang menunjukkan berurutan di situ? Ini nyatanya Allah menyebut ini. Ya, wau itu maknanya apa wau? Wau itu dalam bahasa Arab ijazul mutlaq mutlaq jam'i. Artinya tidak harus berurutan tapi harus dilakukan semua. Nabi piyambake ngomong. Nah itu kesalahan jenengan itu setiap hari wudunya itu mengikuti mazhab Syafi'i tapi jenengan tidak mengakui kalau itu mazhab Syafi'i. Kalau menurut saya Pak, saya bilang gitu. Saya wudu kaki dulu sah. Saya mengikuti mazhab Maliki. Karena apa? Di Al-Qur'an di situ tidak disebutkan harus berurutan. Karena Allah menyebutkannya dengan menggunakan waw. Faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi wamsahu bil pakai waw. Akhirnya diambil menang kalah terus lunga. Lunga tuh, kali bahas Quran apa? Pulau pondok 10 tahun ya, pulau rumah sesuai terempak. Sampean lagi belajar seminggu rong minggu melu pengajian kilatan langsung kaya ngalim-ngalim dhewe. Angel ngami Quran iki. Bon, salajengipun kesunahanipun wudu. Kalau ini pun kita bahas, sunnah itu artinya ketika kita amalkan, kita akan mendapatkan pahala. Ketika kita tinggalkan, tidak mendapatkan dosa. Betul apa? Saya ini pun diamalake menawi boten apa. Wa sunanuhu at-tasmiyatu. Kesunatane wudu kuatah sangat. Ing antawisipun membaca basmalah sebelum kita mengawali wudu. Terus ketika kita membasuh kedua telapak tangan, kita baca basmalah. Hukumnya Bismillahirrahmanirrahim. Niki berdasarkan hadisipun Kanjeng Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Kullu amrin dibalin la yubda'u fihi bi bismillahirrahmanirrahim fa huwa afdal." Setiap sesuatu yang baik yang tidak diawali dengan baca basmalah, maka akan sedikit barokahnya, sedikit berkahnya. Terus itu hukum sunnah supados ibadah kula jenengan semakin barokah. Wa ghuslu kaffaihi qabla idkhalihima al-ina'a, termasuk kesunatane wudu nalika jenengan wudu damel bake ulang jenengan ngoten diajarke saderenge jenengan mlebetake astane jenengan teng bak jenengan kumbah riyen. Astane jenengan dikumbah riyen, dikocori riyen. Tujuannya nopo? Mbok menawi astane jenengan niku wau kenging najis, dados boten ndadosake toya sing teng bak niku berubah menjadi najis. Terus dibersihke riyen. Termasuk malih kesunatane wudu wal madmadatu berkumur. Kemu niku hukumipun sunah. Hukum sunnah baik kanggene tiyang sing boten poso maupun kanggene tiyang sing poso. Hukumipun sunnah. Cuma nalika jenengan poso kados niki, nalika kemu salebetipun wudu boten usah selalu banget. Terus sak antara mawon boten usah. Antos kluk-kluk sampai teman-teman khawatir mangke wonten sing sampai blebet terus gatal mangke. Wal istinsyaku, lajeng sunai wudu napa istinsyak. Istinsyak itu memasukkan air ke dalam hidung kemudian dikeluarkan lagi. Ngoten nggih. Iku nggih sami hukumipun sunah, sami ugi kangge tiyang sing boten poso, utawi kangge tiyang sing poso.
Nah, saya ini justru di antara madmadah dan istinsyak, antara berkumur dan istinsyak, niku saya ini dibagi Pak. Pulau contoh kayak gini, niki saya ini. Jadi tata caranya ngeten. Tata caranya itu wonten 3. Nomor setunggal, jenengan nyawuk kemu sepisan, lajeng istinsyak sepisan. Pengkale kamu lajeng istinsyak, ping 3 kamu istinsyak. Niku kaidah sing nomor setunggal. Tata cara sing sepindah. Tata cara sing nomor kali jenengan mendhet nyawuk toya ngeten sepisan didamel kamu 3 kali. 3 kali. Lajeng nyawuk malih sepisan didamel istinsyak 3 kali. Niku tata cara sing kedua. Tata cara sing ketiga niki sing paling sae nggih menika jenengan nyawuk sepisan didamel kamu sepisan didamel istinsyak sepisan. Nggih. Lajeng nyawuk malih didamel kamu sepisan istinsyak sepisan, nyawuk malih kamu sepisan istinsyak sepisan. Jadi kaidah sing nomor 3 niki sing paling saya paling apik. Oh, nggih niku kaidah utawi tata cara berkumur dan istinsyak, memasukkan air ke dalam hidung kemudian dikeluarkan kembali. Niku pun sunnah, boten wajib. Salajengipun wasti'atu ra'sihi, termasuk kesunatane wudu niku ketika kita membasuh kepala dianjurkan seluruh rambut kita basuh sedaya. Nek sing wajib niku kan namung sebagian. Terus wudu jenengan ngoten-ngoten pun cekak. Coba wonten kesunahan dibasuh sedaya. Caranya justru misalnya pengen jenengan kepengen ngamalake niki nggih supados wudune jenengan sempurna. Nalika basuh kepala niku saya ini dibasuh sedaya, carane ngeten. Piye jenengan jenengan tingali kula niki carane. Carane niku jempolan kalih jenengan dagek teng pilingan. Iki misalnya toya nggih, kula niki teng ajeng kula toya, kula telesi asta kula. Lajeng jempol kalih tak tempelke teng pilingan. Lajeng niki tak obahke ngantos dumugi wingking ngeten. Terus tak balikke malih ngeten. Niki 1 hitungan. Jenengan ulangi sampai 3 kali. 1 2 3. Niku sing paling sae nalika ngusap kepala. Niku sing dimaksud isti'a'u ra'sihi, terus ngusap kepala keseluruhan. Nek sing wajib namung sebagian, sayane diusap sedaya. Sayane diusap sedaya. Lajeng termasuk kesunatane wudu malih wa mas'u udunaihi, iki kula lajeng sekedar. Wa mas'u udunaihi, ngusap kuping kalih. Ngusap kuping kalih. Ngusap kuping kalih niki saene tata carane niku ma'an sekalian nggih bareng-bareng. Ampun ngantos dengan siji-siji ngeten. Niki boten sunah. Terus pripun? Bareng. 1 2 3. Carane pripun? Niki jari celunjuk dengan masuk ke teng bolongan, lajeng sing jempolan dengan dekek teng wingking bareng. Dan nggih niku kesunahanipun wudu. Niki kita sekate kesunatane nggih, masalah boleh kelas insyaallah besok kita lajengake malih menani masalah kesunahanipun wudu. Monggo kita sesarengan tutup kajian kita kanthi maosan syahadat istighfar bersama. Asyhadu an la ilaha illallah astaghfirullah as'aluka al-jannata wa a'udzu bika minan nar. Asyhadu an la ilaha illallah astaghfirullah as'aluka al-jannata wa a'udzu bika minan nar. Asyhadu an la ilaha illallah astaghfirullah as'aluka al-jannata wa a'udzu bika minan nar.
wassalamu